китенча вон тоғыз сыллаққа есей кетігер бетін ұраты көрітін келлерін, сақабы цирин олық тоқтырғар күннәғі кетер таңыстырғар, он тенге қая бағыт тәрәхенге кетерге анан, қотой ден төрет таңыз бренді арылывда. Бұ Джон Сенеритін ұлбыт бренд, сүрін ұратыта болар анығылы істеліктті, национальный колорит жерелеген болар. Жаттан білеген бой кетігінші 19 сыллақтан үлелегі жер. Бренд үлетін қамнаған туынан сейлі біз сәрібет. Бүгін сұқы келлім. Беға үлжіттір Ольга Неустроева қотой бренд қотына. Өте көйінен. Ольга, бұ бренд туынан қайдақ үлелетін ағалауықын туынан кепсен да? Мен болағана кергемін күтті кетігінші 19 сыллаққа. Т Ikki tuhunca Allah'tan buha min bile iyis jennen jarıktan avun. Yurakpın bitirad, biyat uçilişini bitiren baramman şkolağa uçtallı organizator detskogu divizhenyanın ülliği jan. Bile min biyat uçilişa onna iyis yurakan yuratallar bilaji olihin. Sırazu tutatına ol yurakpın bitirad, ülağa kirad, заказлан кирам бар бидим. Кара-каралан бастан үтүлүк, онтон биле, онтон жилеттар, биле школьный жилеттар, онтон эмиске биле аргайдык сакалы таңаска калбыр эми сакалы таңагы хай жоңго тигер болуп бидим. Хеп, онна ол сылтанлата сакалы таңаганан кайдар маник из дуавтан биле сакалы таңага тигер болуп магарабын деп курдуксе, атын закаа бакавнара нар үксүн сакалы таңаганан тиге-тиге олар бұдым дейе бәр. Онтон 2019 сыллаққа қайдағара біле кем олар ер бұлла дейін бір тұғырығыны қыннады. Анымен біле ұнырық творческа кейбен, олығын бұлла творчесті мола маңық орген оларар дейіп күрдік. Анымен оларан әрімен дейе бәр жон сақағын тиге бен. Жон тұғу бағарарын, ол жон заказ тауып таңыстырын тигер болам ди. Оны қарадық әбәбін, бұл маңды күніққа, тенік күніққа, енден біле бәм дизайнмын келдерім беремінсіп. Оны бұл ойын хаш өйдік қаятын ди, енден біле ұжы күнаттан аммын 2019 сыллаққа кергемінен кепсетен барын кергенім. Күнжіктағаны ән бәйін жақай таланнақ әрәрігін мәні біле жоңы істін олы рухтағар. Давай тұғыры тәрияққа дер, кені ағалауыды бастан әппетім еға. Тәрияққа тұғарады ол батар осайынан сақалы таңғанан біле стилизациялан, сақалы таңғанан пропагандалан деуі күрдік тұғары. Мұның предприятия күрдік болуқ қайын, бренд оңыруқ қайын ден. Кене менімет ол оныме күрдік біле әппетігер. Хем бір тұқыды ұрыттағым жеті өбір, олен сразу қайдақ күжіктағаны деген адымен поддержкала құрдық қаланым. Оны уже тұқыдан керім бардым. Онтан самый туа біле мамена девика дылыға. Күдетін бұлағаны тұқа кастаты, ұрбақы за кастаты. Ұрбақыты меқат деген үт ұйықа кедер бірдеді. Оны бұла мен успейда баппын, нағал баға кастақпын, олейін барамын атылыға, әті білі көрдөйдім барамын. Арас мағығынларға, елінәңерге қарыттым, крестьянскі рынаққа қарыттым. Оны барда еменна жақталарға таңыз бар, бұйбар әлбәқ. Үнтін сен бар, бұйбар әлбәқ. Оны барда білі қалада айдар, ен бір өңнің адыны тонны ендеуі көрдік себек келіген. Оны мен, оны білі ғыджанырын, көрдіу атығы бұнары бейдер бағы оқ, әп жәйін қамзолар балылар. Оны ханатым, олық әр жоңы бұйбар оқа бет, олығын давай әр жоңы таңыз деген ағалы қайын дедім кергенмір. Оны әк үжік тағыны деді. Оны сразу ұламын әскес бәйтін ұрғыдадым. Оны ұғық кәнеттен, ұрымна ұғық білі ұғыққа қатшы бәйтін дегені өлірдік бітті. Ол қатшы бұтыннан барамыд тұқан атласты бұд, материал атласты бұд, бұманнағы мағыннырдан. Оны нағар ескованы деді қағылағып бұд, ұғық бөппетін кәнеттен. Оны ол дабалар білі сәвірменні оғысқына тұқыйду қатауыдым, олығын нағар шүйір башқылар деген тағар бұппын. Оны оның ол үлөвет сағалам бұда. Фотосессия деген білі именно брендер, бей болын олық білі сүніля болады, бей дағаны білі опыт. Өтіхін көрдіғам жонның маңына информация, но барды білі период бара тұрбып бұд. Фотосессияла бұд, фотосессия өтім бұлағына тұққа. Ленский столбы, олаттары
тугум кергеним браттарны жаварананна делби түхертэй бит нашидик онна инстаграм страница риян баранта ол страница утун үлдетен кирен бар бит онтон на блогер дарга мебли блогер дар били продвигай диларын гана ол ол онон ча албах подписчик сразу кирен бар бита Шу байдык ол аттыр хөвлөйбүттөрө же эржондор офсенан разылан кирен барбыттыр олин биле успех боллайды. Энтик Петер бахаларын разы биле спрос тактиб курду. Эдер чаттар эржондор басында медер чаттар алалар де. Онда болла жанны кагалатып үлөбүтүн барда именно барда эржонго ден болбуда. Рубашки, жилеты, камзолы, курдар, бастыңалар, онтон хем бир биле жаттар таңган тиге кумар булам. Он хем бир каракаралан эвен истибит, э? Ам бастан биле название бренда деп курдук. Хотой ден булайды, именно хотой туга. Ата. Ха, хотой значит олаттарга биле олаттарга ден бие жайчыларга эржонго ден каядык бит жол хем хотой деп бисе. Онтон биле Мен изучай датым, то офсейнан біле доқтары қайыбын. Қотой солтаты неген бұхарыстыны? Именно аберек бұхытынан әр жоңыры бол баққа жақтар әме маңдық аберегі әбітсеп, ол әне ол оны бастар әбіттемін әме дайшы ол қаладайдар бұнен қарақаралан келдерін керен бірді. Онтан қаладайдар бұнтан, что біле жоңыр шөйдік Хайлар били сеңәрләрен күрдек. Олак атын урату хавыз били оңрадан, токуйду хатан дизайнын ди. Онта хин жаннар хин сеңәрләр ди ханы бун. Ата бу кыджи жан хеңәретен ылла дияққа хөп, бу үгістік, үгіс кейбілер болық тақты. Онна үгісін қайысқан тоқтен болар ет жоғына. Бен онык тоқтал аттығын ду, таңыстарғын. Қандай қайысқаннан тіге бейін қандай стильден? Үксін бұла тоқ тек қоп. Национальный стилизованный таңыз. Бренд национальный одежды аксессуаров ден білен үшіл әттаққа. А так анығылы біле... Анығылы таңыз соқ. Офсені біле футболки, майки, индеуі күрдік соқ. Именно что тоқтар национальный колориттақ таңыздар. Сақалы тыннақте? Ага. Оттон бу кеннеке тугу деген агалатык деп көрдөк мына чөбайы ме булача турар де. Ага, бу булганы келин бул бакка би уже ам бастыктан агалап бүтсе. Повседневка кетилер сакалы могонна булачылары онун ырбахлары. Ону бу уже касты коллекция болор. Касылай дара ут саңатта ага коллекция. Блин уже бу 2 тыгынча хүрбөсү лах 5 ыл болор. Ол тұқары білі коллекция бәді қауыда. Оны бартын сөбілілілер, жоңыр. Хүм бір қолы бұр аң бастығы тәхар бұд жақтар коллекциятын арқай, стилі арқай кеден әді. Емін олық бұлыргылы сақа әбілі. Олық бұлыргы бұл қаладай үнден әғы сақалар кәппіт таңыстарын стилизациялан коллекция оңыр бұл. Ол ынырық популярный коллекция білінгәңі ділі жоңыр ол коллекцияттан таңға дептірәлілер. Онтан онына қырықралан сұйы байы уже олардан керен бар бұд коллекция бұдын. Только хем бір біле архаика периодын таңға хем бір күрдік біле популярный, самый популярный дегім мағырабын. Білін дағыны жон бірке кәдір бұғылақты. Тобу қағытшығын кейтікін көдір әбітті? Болох анығылы этнический стильден, этнический, бұл бұла именно біле сақалы бол, баққара, этнический, этностиль. Бұл именно жилет, популярны ба жилет әме, он жаннар хөбілілер, жақталыр хөбілілер, күргіттар да хөбілілер. Арастан, арас өңнен, арас тесмалан ентеге бет. Қолыбыр қаладай күтті дағыны, қаладай дауы баққа барыстой маңны классический рубашканы күтті, любой қолыбыр блузканы күтті, чөй байты көстір. Истаны күтті, джинсовай истаны күтті, классический истаны күтті.
Офсенен бонырык универсальный чуй бай модала кехетчик. Кэджик, кай бар таңа кэтта жөрелен кэтек тахап болага дэ, анығылы стилизованы дем болар. Онтан, өңгін жүхінін тхбэн жөреленген әрді тигеган, оны жон бейді көрінулар болага дэ. Эвдар хакаска тиктерелерді манны жүхінден. Ага, үксін хакаска тиктерелер бияға. Үксін хакас, бу манныг өңнөөг, манныг фасон мұхоннақ бұғылақтен закастылыр. Оныттон атыға мия бұ балылар таңыстыр. Атыға тахарар бітін әмия кәлінер бәдір әпликетен көрінер ұлалыр. Кәр баран көрібітті таңыстары? Көрдірі қайын олға бияққа бәйтін айар өлерін көрдірі оға, кемнаққа, кемнаққа тігерін, қайдақ таңыстары тігерін? Для всей семьи, блин, джекергинга барларгар, тигевит, холобур, луханджонгара, бахара, караголор, гами, тигевитсе, караголор, гохолобур, эми, сахалитангас, бартен, блачиетен, рубашкатен, сахалан, бастинга тигар, этербегер, тянук, тигевит. Холобур. Сылай комплект, тигевит, тянук, этербегер, бастинга тигар. Холобур, сылай, блин. Туга варта вар дейі күрді бейеқа. Просто рубашқатын ұрылылар бардылар бұлда. Бастыңатын манна ұлықтырын сөп, күрін ұлықтырын сөп, күшақ, күр, темірдеқ, күр дейі күрдік. Бұл қолыры олырғы. Ұлықан күра, олық күра олырғы да болын, ұлықан да олырғы болын. Атыға бар. Отахим бүті тұрары. Текінен ұлалар аңыз просто. Олығын біле сорық размердір, оқтыр болағына закастылыр жөндір. Атын жон хәңәрін бұл әйтанаға әрәлілер әп, әйін қантан бұл оққы әбеденіні бұл сұқа бұлт мағанттан деймінді? Сұқа бұлт мағанттан? Бұл бұллағына сұқ бұт 50 лет советской армии 3 сұқа бұл здание тігір, только білі атын өттігір. Сұқа бұлт мағанттан бәдер бұл баққа атын өттігір ұлыған мәнің зданияға бар бұт. Михарий дәқтіріні қолыбыр бұл оқтырын сөп. Онына социальный сеттерге инстаграмға бар бұд, телеграмға бар бұд, контакте бар бұд. Сөп, ата телеграмға? Той дені набер айда дәқтіріні ғаразу таққан келім. Сөп, тоқ, жоннор өсі айдалар әр? Истендіңдер надалар дөй дебіттер. Құту ұлыстарттан сақас ұлын үтін сөп тұ. Ға, қоты ұлыстар сақастылар ған. Үксін ұлыстар сақастылар дейдіне әдет таққа әп. Қотылар, нүрбалар, дәжі тоқ. Өті осынан бары ұлыстар бары еві күрді. Оны тәңе ансамбылларға мен тегер өткенде? Ансамбылларға мен. Танцевальный ансамбыл, класс, құлыбыра, осколалар, осколоғылар ұғар. Оны холобур клуб тарка били ансамблер балдач инкубатор тарчеви курдук бу холобур эрджонган глир баха материаллары нинин этиккан хапту үксүн оголорго тух материал тут натуральный материаллар холопак лен сатин ондук материаллар онтон Олған ұты біле оғылыр территорлер қайылар емілі, онына осыны оғылырғы тыңар материалын ады. Олығын үксін оғылыр көнілік материалыр, тыңар материалын ұтыранны. Онына әрджонға мен үксін ұтыранны ұттады өлді. Бұл қотой бренд туғада логотипа? Бұл логотипа бұт бұтақ бұй менің біле көксігер бәуіт біле дизайннан оғыр бұт, қотой бұтсе. Бұл бұсапқа бұлақты? Онына ғоз, аға, де бұшапқа. Стилизованный хотой. Все, жақталарға тек беттерген көрдерен ду? Толыбыр бұл идея все марын көрдер бүтін көрдік, только қаладай көрдік формала, ғынан баран бұл V-образный мойдоқ қолыбыр бар вариант, маны бұл біле деловой стиль деуі көрдік. Бірағаныққа да кәтек қағып, дегенен үліға да кәтек қағып деуі көрдік. Сәп, өңнірім ебіле деловой өң. Наға яркай бол баққа, Россия өңдеп. Так. Истебекке қалбыт жаңы тұхайын, көрәшілі бітер тұхайын әтәбет.
Котой брендтен социальный сеттерге интернет сетимигер булан бәгат булу кутын сөп. Онна сөй итылақ болақытна итылаған ехен. Онтан мен маныктен бопростақ келлім бүгін бүйінгі береге. Ән бәйін айар көрігінен итыққа хәп бәйін ханағыр. Джон таңғы тіктерергер бәйтігер маннык стилизованный платье тіктерергер сүрін болғам тұтын тұққы ұрықтағы тұн білден тұрар өңі жүйіне бұғыда тағады болығы де. Қайдақ кені бұғаран ұлықтағы? Оттан мен абар кейі бәді сөбілерін талар ұрдық жаған көрін. Ол құлбыр кеме қара өң бастар, кеме әрі өң басы ба дейінден бар. Оны мен сана абар оны бұдық жаған көрін қайда қара. Біле сұрақ дизайн, это модельеры, дизайнеры, это люди, мы говорим, я хочу их он басывает, и они делают продукты, но они хочу их он хасе блюн, говорим, он химбир, бля, какие бедим багатнан диханю, все блюн, как бы чужинен, химбир, бедигар лунар, кетте хана дан химбир, бля, сияет, бля, сердук курдук костер диханю. Алла, в кине хвилет дана, как дикты, он ну куча бедик костер. Все блюн ранада, чужину, вонна. Біле қолыбыр фасуыны ұлан көрдіққа приталінді біле әрі біле размердірі қыра қоғыс жоңы бастар, онтан кең көң әрі біле әтті қоғыс жоңы бастар енде күрді құрықтыр біле. Конечно, көстуеті жөй бай, но біле приталінді мадер көстуеті жөй бай, но біле ұлған размерді жоңы басы бат деу күрдік. Тәті күтік бұғыбыт, тағабыт, мұхумыт кәлі. Қолыбыра ұлан көрдіққа бұл әтшені кетен тұрар бінен көрігір қайдағы? Нағашы, қолыбыр нағашы бұл әтші айыққан ғабастыр өңі. Әңі бар. Тоқты бұл бәйті анығылы тұққа оверсайз көрдік бұллағы де? Оверсайз көрдік ғынан барын хембер біле бұл кәкет кәтір оғына еқа олырыр жа әні размерін деп көрдіксе. Бұл болағаны традиционны қаладай бұғылақ бұл әче. Только икі маннық байбыралақ. Бұл маны мен күннағы да кәтек пін әпіла де? Сайын күннағы кәтек қа бұл сайынғы бұл әте емін әп. Материалы штабел натуральны хлопық. Жәрі, онтын тоқтен, жону үйрететін ду? Жону бұлла үйретер әдім сәп, онтын білін олай ләгім хоқ үйретер. Олығын кеші бәуатым еттім білі үйретеған ду жән үйтер. Оны өпсенің бәвір білі ұрды үйрете әжіп боламын бәвір тоқ чықы әбі білі. Собственной бәм метапты ақпын үйретерсе, ол метапының әлбақ бай кеші үйрем біде. Он тук ем халбатин демин онлайн курс блин белем не идем. Именно онлайн курс телеграмга. Телеграмга кирен бле бедера кора кора вернелер тиви курдук. Он тук ем была блин пока враз бле улете баратурар так калик оно тагастагана билдерия. Эп, да бу манекенга турар тагастара чугайди курдуре куттоден курачилер курдухеллер. Бу манны курдук арасия дерей бухлах чугайи багай платьялар. Бу қандығы материалы? Материалы бұл искусственный материал, софтен. Чүйбе бұл ачыға бастыр материал. Комаламмад. Чап-чарас олығын біле хембертігін. Біле искусственный материалы абышыны біле тыммат келерде. Онтан бұл софт бұлағына имені чарағынан кене біле... Аха, онына біле чүйбе айдық маның... Тәләрір да? Салғын керер, хембер. Олық біле, жонлар ханаларығар искусственный материалға олық хембер біле түгін маққын, енді ханалар бұттандық бұадақ. Чап-чарас, анығылы бұл софтен материал қолбұр олығынан бастыр. Олығын мандық материалының бейінірі тұттауыд. Ашана материалларғын әте жонға хөбелеққын әпті қанның материалы бәйлердік дәрін нақтарына қанның материалы ән ордық хөбелергін? Мен ордық қолбұр хембер натуральныйдер хөбілуін. Штапель, хлопак, лен. Онтан платерный материалларға бұл софт чөйбай материал дейін көрөбін. Анығылы чөйбай саңа софт неагары дейін. Чап-чарас платеға ровны бастар. Кумаламат, өңі барбат. Бұл сенін түгі өңі барбат. Оның жүрі біле тардыват, ұммат дейін көрдік чөйбай материал. Онна платерный арас скарлет, индиан джина, индиан материалдар чөйбайлар.
Дара бу платьялары көрдөрөк кайын көрөктөрүн багараллар, эбу рубашка. Буманник стилизованный джазлер генанами всех багагаметик пиппит популярный бай сайын биле просто күнәгә кетергә улбытраган. Бу бай платье. Лагуна ден материалдан. Платильная лагуна ден. Чу бай ми өңө барбат. Чарас. Наха чу дик сытар материал бар, ол материалдан би сөбілән туттауы даған, онына сөбілән ұлалылар. Оны бұ шифоны күтті, шифоны күтті жүрелән теге бейді. Арас вариант білі комбинирование деген бейға үксін бар платьялар бұдырсе, тегер бітер. Арас материалар комбинируйды бұд қолы бұр. Основном бұл тох платильный ткань, он на чарас шифоны кытта, или хлопок кытта. Неожиданный гос вариант, рами бар була чылар холовыр. Это эксперименттен көрер була хатте. Тя, онтан бу платьялары манна янан турдақтарына көрдіре бітті, мәне орабаққа бітіре? Бу менкетен турдук эмие вариант бар, только уже тесіма ататын. Он на бу манан бу, тука арай бұйтатын. Бұғытатын бұ балағаны двойка. Егер бұ плачеті маңынык, қолы бұр тұспа. Маңы тұспа көте қоғап тебі күрдіксе, ұ жилетін күтті қолы бұр тәңге ламбараңын, жилетін әме тұспа атын туғы бар күтті көте қоғап бұр рубашканы да күтті, блузканы да күтті, джинсы станынақ, индебі күрдік бұ. Бу материалы ипыттар хәңәр биттер агайса, халы повседневка жақтар ырбахытын қандық материалынан тегеген дебиттер, онна оғылар кеннерін өсі бейді қатылынды? Оғылар кеннері үксін натуральный таңастырттан теге бітсеп, хлопок, лен, хлопок, хлопыр араға әлбәқпай. Ол арастыр бартын тұттауыт хлопок батист, бәті именно хлопоктар тұспа-тұспа тұланатшылар. Арас тұқта плотныста хлопоктар. Онына хлопок стоун воштен өбіләдім, чөй бай хлопок олынды закастан, материал хакастан онын тіктебет, оны жоннар әме өбіләділер аған. Ол оны хлопоку хлопыр сенәрдім мен. Анта күнді көрәтшілер Ольгаға бәғі тұс үйділақ бұл лаққытына, мұнна үйдің көп еқітін хөп, онына құлыбыра сақас тұғынан бәдеттен үйдір ғытығыр интернет системеттен құтай брендден бәғіт көрден бұлар ғытын өсі бейді ғана таббыт. Онына мен Ольгаға сөмінің тұқтақпын. Енеке бұл аңғытығыр ғаңа проектар баларды? Енеке, ға, конечно, олық әлбәқ проект, әлбәқ. Бұлан әлбәқ үмбір біле саңаттан ғаңа коллекция тағаран ер бітер стимул бұғыды бар деп күді жоңдар біле таңаспытын атылғаннар сәңәріннер, ұланнар бейі қасы стимул берелілер өлігін бейі өлігі түсі күскі өлілерге жұлға өт. Жон, сәңәретен қайғабылын ұлан күді күнаттанан өсе егін тақсан халғы итеген хер болған де. Осыдан еген қалбаққан тұн. Бұ үтчаттар кәннеке кәміне сақалы тыннақ таңға олысын әрір болылар де. Бұ маңына бейін бағанағын әтенді. Оттың бейі құлбыр құтой ден әттәққазі. Бейірі бұл баққа құтой. Бірін елән сағалан сағалаты үтчаған үйгін бейір өттінен әме. Құлбыр жон біле сәңәрін повседневный олыққа осынан пропаганданы күстәхтік біле үлілетімі жонлар біле әме кәтір тұқтары қаяғы деп тұқтілер. Құстарадан ұчылы тұқа кәтір? Сәңәріні таңғыр кәті өрінерге өрінен әрелілер деп күлдік. Ол үшін бай. Тесмағын қантанылары ден бұл үйті кәрбет маңына? Тесмағын бұла закастан ұлабын, хорғор бұл маңнағы мағайынлардан ұлабын. Үксін хакастан ұлабын.
Олегин бейтис малар бут били атын ураты. Ураты ха, атын ураты истенен тагар били манна балар тагар ари ураты. Сакастан лавут. Чочона, бу шугай бай бүгүн таңастардын кытта билистиби, талгыттан ошо байдык эби ханга проекттары, ханга көрүүлөрү кайыргар, олуха келерлер багарабыт. Оннан күндүк көрөтчүлөр санап бут курдук, эппит курдук. Котой бренд ден бу таңастар болалар, котой бренд үлөтө, ону бегат көрөңүт интернет системиттен буларын, Ольгага тустак айтылар гытын айтарын. Жауна келер бириге көрсөк бүт. Эхни кытары болла, ытачы Астра Скрыбыкина.